Cześć, tu Moper. Dzisiaj opowiem wam, jak zagrać wstęp do piosenki Wish You Are Here Floydów w 5 krokach, albo jak to woli, na 5 poziomach trudności. Zacznijmy od tego, żeby zagrać to zwykłymi akordami, tymi podstawowymi, które każdy zna, w takim przeze mnie zaproponowanym biciu. Zauważyliście, że zostawiałem wolną przestrzeń na końcu. Tam będzie melodyjka, którą każdy pewnie zna, przynajmniej słyszał do tej pory ją. Ale póki co na razie spróbujmy rozbudować te akordy w trochę innej, w innej formie one zostały tam zagrane. Akordy zostały tak przebudowane, by część wiolinowa gitary miała podobne dźwięki w każdym z tych akordów. Idąc tym tropem mamy w ten sposób e-moll 7 tak zagrany. G-dur w normalnej podstawowej wersji, gdzie również te palce tutaj zostają nam. Potem pojawi się jeszcze A-dur, który również z tymi palcami w tej formie już ma dość zawiłą nazwę, ale brzmi bardzo ładnie. Teraz spróbujmy w ten sam sposób rytmicznie zagrać, używając już tych ciekawszych akordów. Przyszedł czas na melodyjkę. Może na początku nauczymy się jej grać, nie używając gry akordowej, czyli rozdzielmy te dwie sprawy. Na razie spróbujmy zagrać samą melodyjkę, która będzie w ten sposób wyglądała. Teraz spróbujmy jeszcze w trochę łatwiejszy sposób niż oryginalne zagrać w ten sposób, że tą wolną przestrzeń w melodyjce wypełnimy tylko dwoma uderzeniami akordu. I ostatecznie, żeby wykonać to mniej więcej tak, jak to w oryginale zostało zagrane, należałoby podmienić ostatnie dźwięki melodyjki już na uderzenia akordu. Tyle z tym, że będziemy się ograniczać tylko do części basowej tego akordu. Mniej więcej w ten sposób. Dzięki, cześć i do zobaczenia na innych lekcjach.